Nasib, nasib. Punya bini satu galaknya ngelebihin kayak macan. Kagak boleh salah sedikit pisan, gue dikejar kayak budaknya. Parah banget tuh perempuan. Ah. Terus lu ngedumel aja di belakang gua. Lu, Ro. Mau gua tambahin lagi lu kerjaannya? Kagak, Neng. Lagi nyanyi, Abang. Nyanyi-nyanyi. Tadi gua denger lu lagi ngedumel. Kagak. Orang gua lagi nyanyi tadi. Wah, dasar laki tukang bohong lu. Noh, jemuran lu gua siapin. Jemur noh, di sono noh, di belakang. Ya udah tenang, semua ntar gua beresin. Pakaian lu gua jemur-jemurin ntar. Kayak waduh nih. Nggak apa lu, Bang. Harus ke rumah ya. Bebek gua. Lagi dihukum lu ya, Bang, bini lu. Gua bilangin nih ya, kita ini orang laki, Bang. Kita pemimpin, kepala rumah tangga. Jangan mau disuruh-suruh nyuci begini. Cuma buatan gua mah gua tinggal mancing. Tahu dah, Bang. Gua punya bini, galaknya minta ampun. Lah, lu dari mana, Bang? Gua habis beli rokok. Lah, emang itu rokok, Bang? Kok rokok kayak gitu? Kok? Kayak bukan rokok. Rokok ini. Mana gulanya? Buruan apa sih? Lelet banget jadi laki ya. Lewet banget. Dia aja takut sama bini. Gua pakai diajar-ajarin. Lama banget. Lu cerewet banget sih. Nah, iya, bini lu kemana tuh lu yang jemurin cucian? Ada lu di dalam. Tahu lagi ngapain? Main HP kali. Main HP. Wah, Sarah, main HP aja lu. Siang itu belanjaan gue. Iya, Mak. Nanti dulu napa? Sarah kan lagi tanggung nih. Nutulin HP aja lu dari pagi. Ra, sini Ra. Gue pengen ngomong, Ra. Iya, Mak. Iya, Mak. Mau ngomong apaan sih? Eh, emang apa sih, Ro? Lu jadi songong banget jadi anak. Apa pegel gua ngajarin lu, Ro. Kasihan lo sih, gua ngeliatnya kagak tega ngejemurin cucian. Jadi bini, susah banget diajar lu ya. Lu mau nyari laki kayak gimana lagi? Si Ip mabok kagak. Nongkrong-nongkrong sama temennya ya kagak. Lu mau jadi bini yang bener ngapa? Kesian gua ngeliat si Ip, no. Dia kan mantu udah paling idaman gua itu. Laki lu segala lu suruh nyuci, lu suruh masak, lu suruh ngepel, lu suruh nyapu. Iya, Mak. Sarah tahu, paham. Kan Bang Ip ya lagi hukum, Mak. Emang salah apa dia? Pakai orang dihukum segala. Iya, Mak. Bang Ip kayak lagi hukum. Kan habisan Bang Ipnya ngebohong sama Aye, sama emak. Iya, bohong apa sih? Sama lu sama gue juga. Itu mah Bang Ip bohong. Beli kucing umur 300. Fotonya berapa, Mak? 3 juta. Kucing 3 juta? Kucing apaan 3 juta? Tuh kucingnya. Buset, kucing dapur begitu 3 juta. Si Ip yang bener lah. Pantes Ip, bini lu marah. Ah,